Фыццӕгӕм майӕ фӕстӕмӕ Уӕрӕсейы дӕттын райдыдтой льготон ипотекӕ 9% ставкӕйыл. Уый тыххӕй сӕрмагонд бардзырд бафыста бӕстӕйы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин. Ног фӕткмӕ гӕсгӕ фатер балхӕнынӕн кредит райсӕн ис афӕдзмӕ 9% уӕлӕмхасӕн фиддонимӕ. Кредиты ӕппӕты фылдӕр бӕрц Мӕскуы, Мӕскуы ӕмӕ Мӕскуымӕ Ленинграды облӕсты уыдзӕн 12 милуан сомы, иннӕ регионтӕн 6 милуаны. Уый тыххӕй бюджетӕй рахай кӕндзысты 461 миллиард сомы. Раздӕр ипотекӕйы льготон ставкӕ уыд 12%. Дыууын фӕндзӕм апрелы бӕстӕйы президент Владимир Путин бахаста ставкӕ 9% онг фӕкъаддӕр кӕныны хъӕппӕрис. Хицауад ма фӕрогдӕр кодта аграритӕн кредиттӕ исыны фӕтк. Афтӕмӕй Уӕрӕсейы хицауад уӕлӕмхасӕн хуызы баххуыс кӕндзӕн хъӕууон хӕдзарады куыстгӕнджытӕн. Ног уынаффӕмӕ гӕсгӕ ист кредиттӕн сӕ субсидиты бӕрц гӕнӕн ис ӕмӕ схиза 100% онг. Уый хаудзӕн 2022 азы фыццӕгӕм майӕ 35 декабры онг ист кредиттӕм. Ахӕм льготон кредиттыл нымад цӕудзысты хъӕууонхӕдзарадон техникӕ ӕмӕ кусӕнгӕрзтӕ балхӕнынӕн исты хца кӕнӕ та арӕзтады райрӕзт, модернизаци ӕмӕ фосдарынадимӕ баст инвестицион проекты райхӕлдӕн бахъӕугӕ хца. Ахӕм кредиттӕ лӕвӕрд цӕуынц дыууӕ азӕй 15 азмӕ, йӕ льготон аргъ 5% афӕдзмӕ афтӕмӕй. Цӕгат Ирыстоны фӕзындзӕн 10 000 тоннӕйы кӕм цӕудзӕн, ахӕм дыргътӕ ӕмбырдгӕнӕн. Ныртӕккӕ республикӕйы ацы хъуыддагӕн рахай кодтой фӕндзай гектар зӕхх. Инвестицион проекты фӕрцы пайда кӕндзысты ног технологитӕй. Уый руаджы фӕткъуытӕ афӕдз дӕргъы нӕ фесӕфдзысты. Проектон хыгъдон гӕххӕттытӕ паддзахадон экспертизӕ ацыдысты. Компани Сады Алани ис Елхоты, Кировы районы. Сӕ архайд равдыстой ӕмӕ райдыдтой фарон. Куыстуаты разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, фӕстӕдӕр дыргъдон фӕнд кӕнынц 400 гектарыл апарахат кӕнын. Проекты фӕлгӕты фӕнд кӕнынц дыргътӕ ӕмӕ гагадыргътӕ дӕр зайын кӕнын. Йе руаджы ма фӕзындзӕн ног куысты бынӕттӕ дӕр. Цӕгат Ирыстоны зӕххытыл спаржӕ фыццаг хатт ныссагътой цыппар азы размӕ. Уӕдӕй абонмӕ компани Долина Спаржи сси Уӕрӕсейы егъаудӕр куыстуӕттӕй иу. Спаржӕ ифтонг кӕны ӕрмӕст республикӕ нӕ, фӕлӕ ма бӕстӕйы хойраджы дуканиты тӕрхӕджытӕ. Цыбыр рӕстӕгмӕ ахӕм ӕнтыстджын куыст куыд рауад, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Если она не достает, мы ее не режем, то ее оставляем, идем дальше искать. Допустим, она. Афтӕ сбӕрӕг кӕнынц спаржӕйӕн йӕ дӕргъ, цӕттӕдзинад ӕмӕ йын ӕрмӕст уый фӕстӕ йӕ зӕнг ӕрбалыг кӕнынц. Иуварсӕй хъуыддаг ӕнцон кӕсы, фӕлӕ йӕ архайд у уӕззау ӕмӕ зын. Быдыры кусы фӕндзай адӕймагӕй фылдӕр. Иу иннӕйы фӕстӕ асыччытӕ дзаг кӕнынц. Уый фӕстӕ сӕ арвитынц сӕрмагонд цехмӕ. Уым сыл дарддӕр бакусынц. Быдыры спаржӕ сымбырд кӕнынц, равзарынц ӕй, стӕй йӕ ныхсынц. Халсар куы ӕртонынц ӕмӕ ныссыгъдӕг кӕнынц, уӕддӕр ма йӕ бон у дарддӕр зайын. Уый тыххӕй та ӕнӕмӕнг ӕххӕст кӕнын хъӕуы технологитӕ ӕмӕ температурӕйы фӕтк. Ее необходимо охладить до 4-6 градусов, чтобы процессы роста остановить и плюс помочь холодильнику быстрее ее охладить и держать температуру нужную нам по стандарту. Если нарушать температуру, то спаржа это все-таки продукт, живой, живой продукт, он растет. Благоприятные условия у него появляются, он сразу начинает прорастать. Ныллыгӕй кӕнынц, къоппыты йӕ сывӕрынц. Архайд цӕуы ӕппӕты нырыккондӕр кусӕнгӕрзтыл. Ацы аз фӕндзай гектарӕй фӕнд кӕнынц тыллӕг 100 тоннӕмӕ ввахс сисын. Уый фаронимӕ абаргӕйӕ чысыл фылдӕр у. Продукци парахат кӕнынц куыд республикӕйы, афтӕ бӕстӕйы иннӕ горӕтты дӕр. Йӕ фылдӕр ын ӕрвитынц Мӕскуымӕ. Спаржӕйы фыццаг 12 гектары Архонкӕйы станицӕйы ныссагътой 2018 азы. Куыстуаты хӕстгӕнӕг разамонӕг Реуазты Юрийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, культурӕ хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстой. Фӕндыд сӕ ногдзинад бахӕссын. Бирӕ рӕстӕг иртӕстой мӕр. Хатдзӕгтӕй разыйӕ баззадысты, Голландийӕ ласт спаржӕ ам хорз зайын райдыдта. Нӕ республикӕйы фылдӕр надхоры куыст кӕнынц, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уый ӕнцондӕр куыст у ӕмӕ картофы куыст чидӕртӕ. Фӕлӕ мах загътам, мӕнӕ спаржӕ апроб кӕнӕм, уый тыххӕй ма фехъуыстам ам кӕддӕр заманты мӕ Красногоры, дам, сагъд уыдис, дам, хорз задис. Мӕ кӕд уым хорз задис, уӕд мӕ Нархонкӕйы зӕххы дӕр хъуамӕ ӕрзайа. Мӕ апроб кодтам ӕмӕ дзы зайы. хорз зайы. Абоны бон у фӕндзай дыууӕ гектары спаржӕйы бын. Ӕмӕ Ерманӕй ӕфснайӕм, ӕрвитдзыстӕм ӕй Мӕскуымӕ. Мӕнӕ ам нӕхимӕ горӕты дӕр. Абон Долина Спаржы Уӕрӕсейы ӕппӕты стырдӕр плантаци у. Ацы зӕххытыл ма зайдзӕн 15 азы. Уыцы рӕстӕгмӕ куыстуаты фӕнд кӕнынц хитауинагыл бакусын, цӕмӕй фидӕны фӕсарӕйнаг компанитӕй ласт мыггӕгтӕм мауал ӕнхъӕлмӕ кӕсой. Уазиты Зӕлинӕ, Калоты Дзерассӕ, Токойты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстон архайдзӕн Уӕлахизы диктант, зӕгъгӕ, ӕппӕтуӕрӕсеон акци у. Снысан ӕй кӕндзысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты 77 азы кадӕн. Диктант ныффыссын у алкӕй бон дӕр. Уый тыххӕй хъусын кӕны республикӕйы ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрад. Ӕппӕтуӕрӕсеон историон диктант ацы аз арӕзт ӕрцӕудзӕн цыппӕрӕм хатт. Фӕстӕ арӕзт уыдзысты куыд офлайн, афтӕ онлайн хуызы дӕр. Акцийы тыххӕй фылдӕр информаци базонӕн ис «Диктант Победы Шталф РФ», зӕгъгӕ, сайты. Цӕгат Ирыстоны райдыдта ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Георгийы лент». Ӕрвылаз арӕзт ӕрцӕуы Уӕлахизы боны кадӕн ӕмӕ ахӕссы фарӕстӕм маймӕ. Георгийы лентытӕ систы Уӕлахизы нысан. Уый фӕдыл дӕр та ацы аз ӕрыгон армионтӕ байуардзысты 15 мин лентӕй фылдӕр. Адӕмӕн сӕ дӕттынц лӕвар. Фӕсивӕд сӕ уарздзысты, горӕты фылдӕр адӕм кӕм ис, ахӕм бынӕтты. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уыимӕ ӕрыгон активисттӕ ӕрвылаз бацархайынц цалдӕр патриотон акцийы. Се хсӕн экологон десант, Уӕлахизы щит ӕмӕ ӕндӕрты. Уымӕй уӕлдай ма фӕсивӕд сӕхи ӕнтыстджынӕй равдисынц Уӕлахизы парады дӕр. Фарӕстӕм майы агъоммӕ нӕ фӕнды Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъайтарты ӕмӕ ветеранты тыххӕй радзурын, бӕлвырддӕр афӕлгӕсын сӕ хъӕбатырдзинӕдтыл. Тугкалӕн хӕстӕн йӕ райдианӕй йӕ кӕронмӕ фӕцыд Владимир Кучеренко дӕр. Райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнынмӕ тохы быдырмӕ ацыд нудӕсаздзыдӕй. Ӕрыгон, фӕлӕ ныфсхаст лӕппу архайдта Румыни ӕмӕ Болгари ссӕрибар кӕныны тохты. Ӕмӕ кӕд иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ фӕцӕф, уӕддӕр-иу ӕрбаздӕхт хӕстон рӕнхъытӕм ӕмӕ дарддӕр дӕрӕн кодта знаджы. Ӕфсӕддон ардхӕрдтыл зӕрдӕ нӕ ивгӕйӕ. Йӕ хъайтар бабайы цардвӕндаг ӕппыныдзух йӕ зӕрдыл дары Иринӕ Кучеренко. Йӕ мысинӕгтӕ радзырдта нӕ уацхӕсджытӕн. Йӕ бабайы тыххӕй мысинӕгтӕ Ирина Кучеренкойӕн йӕ зӕрдӕйы уӕлдай бынат ахсынц, кӕддӕриддӕр дзы уыд сӕрыстыр. Хӕсты рӕстӕг-иу ын гӕнӕн куы фӕци, уӕд йӕ бинонтӕн ӕрвыста фыстӕджытӕ, арфӕтӕ ӕмӕ къамтӕ. Ныр сӕ бинонтӕ цӕстыгагуыйау хъахъхъӕнынц. Такой вот молоденький мальчик, это он уже во время войны присылал на долгую память о любви, дружбе, розочки вычуп от Владимира Кучеренко или просто от Вовки в Любол. Вот это он отправлял моей бабушке. Вот фотография, моя бабушка, вот мой дедушка. Владимир Кучеренко хӕсты быдырмӕ куы ацыд, уӕд ыл цыд 19 азы, уӕд 45 азы ӕххӕст кодта йе фсӕддон хӕс. Архайдта Болгари ӕмӕ Румыни ссӕрибар кӕнынӕн тохы. Цӕф дӕр иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ фӕци, фӕлӕ Фыдыбӕстӕйы сӕраппонд дарддӕр тох кодта. Воевал за то, чтобы сейчас мы жили в благодати. У Роберта Рождественского есть поэма «Реквием». И там такие слова. Люди, пожалуйста, помните, какой ценой завоевано счастье. Вот. Вот такой вот он был молодой. Йӕ баба ӕмӕ йӕ нана куыд базонгӕ сты, уый тыххӕй дӕр нын радзырдта Иринӕ. Цымыдисаг ӕм кӕсы ӕмӕ йӕ арӕх ӕрымысы. Ахуыр кодтой иу къласы ӕмӕ уыдысты хуыздӕр хӕлӕрттӕ. Сӕ цард та баиу кодтой ӕрмӕст 1945 азы, Уӕлахизы хӕдфӕстӕ. Дружили они втроем, и дедушка, и товарищ его ушли на фронт, но товарищ погиб, он служил на подлодке, и он погиб, а дедушка вернулся, и вот они поженились. Владимир Кучеренко райгуырд Луганскы, Дзӕуджыхъӕумӕ та йӕ хӕстӕджытӕм ралыгъд хӕсты фӕстӕ. Йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ аздӕхын йӕ зӕрдӕ нал бакуымдта, уымӕн ӕмӕ дзы йӕ уарзон адӕмыл фыдцау ӕрцыд. Уже будучи когда здесь, они получили сведения, что всю семью его дяди похоронили заживо у них же вот в огороде. Конечно, они не смогли туда просто вернуться, и они остались здесь, уже в тогдашнем Орджоникидзе. Иринӕ йӕ хъӕбатыр дадайы царды фӕндӕгты тыххӕй ӕвӕллайгӕйӕ фӕдзуры, сӕрыстырӕй йӕхи хоны Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветераны фӕдон, йе сгуыхтдзинӕдтӕ йын кӕддӕриддӕр дзуры йӕ кӕстӕртӕн дӕр. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы космонавтикӕйы скъола бафыста ӕмгуыстады бардзырд сӕрмагонд астрофизикон обсерваториимӕ. Планетарийы минӕвӕрттӕ скъоладзаутимӕ уыдысты «Ближе к звездам», зӕгъгӕ, форумы Хъӕрӕсе-Черкесийы. Ныр космонавтикӕйы скъолайы ахуыргӕнджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц дӕсниад уӕлдӕргӕнӕн ахуыртӕ сывӕллӕттӕ кӕм архайдзысты, ахӕм иумӕйаг мадзӕлтты. Скъолайы разамонӕг Челдыты Зӕлинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ форумы архайд сывӕллӕтты разӕнгард кӕны наукӕйы ног бӕрзӕндтӕм. Астрономийы сусӕгдзинӕдтӕ сӕ фӕфӕнды арфдӕр базонын. Форумы фӕлгӕты ӕвзонг ахуыргондтӕ байхъуыстой алыхуызон лекцитӕм, сарӕзтой сын экскурситӕ дӕр. Ууыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.